Ильдар Ханын Кубага Саха Сергер Калла, Джекускайга, Анмагнай Гытын Панкратионга, Нороттыры Кедларынағы турниры тылынна. Триумф спорт кейнегер опсая 11 керси болла, Ильдар Хан Кубага нехен ағы сыты қапсығы тылынна. Онтан Азия чемпиона күру нехен титулне керсиге Григорий Попов онна кариеттан Сунжей Ким көн көрістілер. Тыңағынақ керси 100 түхімеғанан 5 минут остата барды. Онна Григорий ерелляқтик кейін істесті. Ильдар Хан Азия чемпиона күрун онна Кубагы Егор Борисов тұттарды. Этени тағынан бұл турнирға Кореяға 1 миллион доллар бересті ханды үдітағы турнир сүмірдер түхімеға болла. Эти түмігінен Россия чеген Хабаровскайттан Эл Нур Агаев көміскеуға. Тут тұрсачым еще әдер молодой ол перспективный. Дегар, он тоқ тяқпын. Бүйін көйді бөт бе. Мен менеджерім екі бойын ипыта, оны көр бөппет. Мені тактика бөттен үйері бөппет бетті. Основной енді прям картотека енді. Тренер Барретамен қайыбын бітті.